Bueno amigos, aquí nos vamos a encender una fogata. Lo primero que tenemos que hacer es Coger la leña. leña. Venga, vamos. Aquí vamos a llevar la leña y que nos hace falta. Mira cómo se cayó Mari. Mamá, no digas eso. Vamos, nos vamos ya adentro a hacer una fogata. Sí, vamos a hacer una fogata para que ustedes puedan ver, para que ustedes puedan aprender. Y Prender la fogata. sí, y mirar, aquí hay muchas cosas. Espera. Aquí lo tenemos. Venga, nos vamos a prender la fogata. Mirar, Míralo acá, enseña. estoy enseñando. Vale. Mira todo Aquí esto. tenemos una estufa de leña Sí, para calentar porque hace muchísimo frío. Lo más importante para poder prender pronto es esto. ¿Cómo se llama, Amy? piñas. Las piñas. Y también las leñas. Sí. Vale. Y poner esto. Para el fuego necesitamos esto. Sí, Para que prenda pronto porque si no, no podemos. no podemos aprender. Eso, chicos, no pueden tocar eso los niños. Ajá. Los niños más medianos no pueden tocar. Los niños muy grandes sí pueden tocar. Perfecto. Y mirar cómo hace. Sí, con un trocito pequeño se puede encender la leña. Esto parece una gasolina. Con un trocito pequeño se puede. Pareces un algodón el azúcar. Ajá. ¿Y dónde está la...? Tú espérame aquí, voy a coger yo. Sí, Mari va a coger esa cosa de encender el El mechero. mechero que va a prender para que la fogata pueda mirar. Eso, mirar cómo están. Vamos Mira. a poner más piñas. Sí, mira cómo enciende, chicos. Así. Para calentar porque hace frío. Entonces pues podemos hacer así la fogata. Así. Mirar. Ay, ay, ay. Uy, Sí, le cayó. Mira que pronto prende la fogata, así. mirar. Así. Tienen que prender la fogata con esa cosa, mirar. Y con esto, con las pastillas de prender. Sí, mirar. Todo esto tenéis que comprar. También esto tenéis que comprar El mechero. el mechero para que puedan prender eso. Mira cómo se enciende. Eso. Cómo se enciende. En poco tiempo ya lo tendremos una fogata ya para poder calentar el cuarto porque hace mucho frío. Bueno amigos, ahora luego les enseñamos cómo ya nos ha acabado de prender. Y mirar, tenemos que hacer esto para que ustedes puedan aprender a encender esto. Mirar. ¿Ven? Las piñas es lo más principal también. Sí, las piñas más principal. Y mirar. ¿Ven cómo está encendiendo? Rápido. Eso, rápido. Solo debe usar una vez este mechero. Y tienen que poner solo una vez el mechero. Solo una vez. Si pone 2 veces, 4 veces, se va a quemar mucho. Y la casa se va a quemar también. Le llamamos a los bomberos y todo eso. Pues bueno amigos, miren cómo está ya la fogata. Ya estamos teniendo ya para calentarnos el cuarto. Qué rápido nos hemos prendido. Si esto no es ninguna cosa
que no se pueda hacer, pero tengan mucho cuidado, que tengan una estufa como esta. No van a prender en un cuarto sin estufa de leña. Sí, no. Es No, por esta estufa que tenemos. Luego cuando ya haga carbón y eso, cerramos así, lo ponemos del seguro y ya está, para que la Helen no lo toque, porque ella sabe que no tiene que tocar. Sí, es que sí. Oye, también los mayores no toquen ahí adentro ni los niños, porque ahí se puede quemar la mano y se puede hacer pupa Eso. y le llevas al hospital. Ajá. Le cura y no sabe qué tocar. Ajá. Venga, vamos a despedirnos ya que tenemos No, ya. que cuando enciende más, ahí podemos. Que la Helen no dice que quiere que encienda más, que ahí quiere que ya cierre el video. Y mira cómo se enciende una fogata. Mirad. Ahí se calienta también. Es que a ella le gusta mucho todo esto de hacer videos de estos, de enseñar todas estas cosas. Le encanta. Tiene la cara pintada porque a ella le gusta así. Está al campo, vive en el campo. Chicos, ver eso y yo vuelvo porque voy a lavar mi cara, ¿vale? Vale, Esperan ahí, todavía no. vale. Que ella se va a lavar la cara, ha dicho que espere. Bueno, la Helen ya viene lavando su cara porque estaba hecho un desastre, que le gusta pintar y eso, y ya llegado. Sí, he pintado ahí afuera, en el suelo y yo quería pintar en el suelo que estaba aburrida. Eso, pero ahora le gusta, como le gusta enseñar esto, pues hemos venido acá adentro a calentar ya en el cuarto para que podamos estar aquí dentro. Ya tenemos una buena fogata, miren cómo lo tenemos ya. Está el cuarto calentando. Cuando empiece a hacer ya ¿Calentito? la brasa, lo cerramos. Sí, y estará muy calentito. Ajá. Ahí podemos estar aquí cuando anochezca, todos se van a ir y solo vamos a estar nosotros. Eso. Mamá. Ujú, aquí van a estar ellos y ya está. Ay, esta fogata. ¡Ay! Lo siento amigos, solo que se cayó una leña. Ay, Ya lo tenemos. Chicos, cuando se cae una leña y coge de ahí, Ajá. ahí que no está quemado nada, O si no, cogen con eso que están ahí. sí. No, con esas pinzas. Sí. Cuando está todo quemado, cogen con estas pinzas, lo cogen así. Así. Así deben coger. Ajá. Y luego dejarlo otra vez justo aquí. En su Deben sitio. coger esto también, mira, esto. Ah, sí. Para que ponga esto y todas las cosas. Mira cómo se enciende. Aquí vamos a estar muy calentitos. Ujú. Bueno chicos, Bueno chicos, nos vamos a despedir ya, porque ya hemos hecho fogata y les hemos enseñado cómo, bueno, la Helen enseñó cómo hay que hacer la fogata. Vale, luego ya otro día hacemos nuestros vídeos y nada. Bueno, saludos a todos los que nos ven y bueno, darnos un like y suscribir. Un like y suscribe a nuestro canal. Adiós. Adiós. ¿Existe un desastre?